Mae QLM yn datblygu math newydd o gamera sy'n gallu gweld a mesur allyriadau nwyon tŷ gwydr diwydiannol gan roi'r llygaid i'r byd weld allyriadau ar ei ffynhonnell fel y gallwn ddechrau cael eu rheoli o ddifri. Daeth y syniad ar gyfer QLM allan o ganolfan mentor technoleg cwantwm ym Mhrifysgol Bristol. Oedd y prif weithredwr, Murray Reed, yn fentor yn QTech a chyfarf i a CTO Siaw a oedd yn fyfyriwr graddedig yn y Brifysgol, gyda gilydd aethant ati sefydlu QLM. Daeth buddsoddiad cyn sbarduno QLM o gronfa'r enw Britbots, sy'n buddsoddi mewn roboteg lled-ddargludyddion unedig. Roedd Britbots wedi gweithio gyda Banc Datblygu Cymru o'r blaen, felly pan ddaeth i rownd sbarduno, cyflwynod QLM yn naturiol i'r Banc Datblygu. Mae gan Fanc Datblygu Cymru wybodaeth leol wych am Gaerdydd, ac roedd yn deall yn iawn y potensiol ar gyfer technoleg QLM, a faint yr oedd yn seiliedig ar arbenigedd lleol, yn enwedig ar arbenigedd lled-ddargludyddion cyfansawdd yn Dde Cymru. Dyma'r prif reswm dros ddenu QLM i Gaerdydd, oherwydd gallai ddarparu'r technoleg sylfaenol ar gyfer eu camerâu, nid yn unig y lled-ddargludyddion, ond hefyd arbenigedd gweithgynhyrchu. Mae'r Banc Datblygu Cymru wedi bod yn ddefnyddiol iawn wrth helpu QLM i ddod o hyd i'r lleoliadau cywir ar gyfer eu gweithgareddau amrywiol. Defnyddiwyd yr arian sbarduno QLM nid yn unig i adeiladu prototeipiau, ond hefyd i ehangu'r tîm. Mae hyn yn bwysig oherwydd bod buddsoddwyr nid yn unig yn edrych ar y cynnyrch, ond hefyd y tîm a'i dalentau. Mae Banc Datblygu Cymru wedi bod yn sylwedydd ar fwrdd QLM ers y buddsoddiad cyntaf. Maent yn cymryd rhan ym mhob cyfarfod bwrdd gan ddarparu eu dirnadaeth a'i gwybodaeth. Roedd cael cefnogaeth buddsoddwyr sefydliadol yn rhoi hyder i buddsoddwyr eraill ac yn helpu i lenwi gweddill y rownd sbarduno yn gyflym. Mae QLM hefyd wedi derbyn cyllid o ystod eang o gronfeydd angel ac wedi derbyn cyllid cyfres A gan buddsoddwyr newydd a phresennol. Mae'n hanfodol i busnes newydd gael y partneriaid cywir ac mae'n rhaid iddyn fod yn bartneriaid gryddadwy a fydd yn dod gyda nhw ar y daith. Mae QLM wedi canfod bod Banc Datblygu Cymru yn un o'r partneriaid hynny.